asa Marieta Samuel Mugesarweya nje no morisi bwe kanisa Nyantura wa SDA Church na watu amenyira orora matuka mange kuri omwana yakina agakina paka agaike miaka yayo kubatizwa tukamubatiza mbuya omwana ibona bakwete oromo no basirete korunka agaiga oromo Kristo agotebanga ngatali ale gochi omwana kagenda gatali tukagetenga ngatali ale anto kunga yaya ochire rasi ogo ikarasia kekabanga oitiru chibicha tukatomeru chibicha gochaganga omwana agachieta ogo ikororo rasi abukise ginchiro agaitwa agakwa ekine chibicha chigototebibo ntoene gatia maene kabisa nga omwana oyo na asirete lakini rende ntwakoro mugwekano bwoko moenia ntware mengoro twasime ko motororo oitokoro kalioga asoko na koinyora nga no enera arama twabegeta asinga kiecho omonto onde nkora aligeria asebuku ase Biblia Musa muno musombo Nyasaye uri kora abantu ba Nyasaye Musa Nyasaye manyene omotindegete bona igase ensengi na togenda koligie mbere ya Musa ntoko yenyora ekiagera Musa kago lilia kwete akairwa asense achiete gotinde kwa lakini Nyasaye manyene omotindegete Musa tatinde kirina mwanya bantu igo bone genteke gotwage kumia nande gakiabe genteke geni gese toiburwa abatoro aboneke goriete na korumaiga ntwabureti tokanyoranga muntu taiyo onyago kwera jinse cheisiko ende dosinwe gento togokora ekiagera ntwaganeti toegwe liuga toegwe libu gose toegwe chinyama gose toegwe epicha ekwara ngomonto itona koreki na kwete bono ntuntu etwae nigo twabeka buna no morago erinde ngaka abana na bakina ase nkaga bakwara kigo moto yiga noro basimegete ekero iso aboleta aligeti gwakabwa lakini ntwanyorota mangana nga isega kwera ali asinyi cha America Marieta Charles Mugesa oyo manoti oyo mwana osira no mwana omomiro minto eto atebigo nagasirete ario maiko sajete kwerigeria gas lakini ese kobanga tasireti Njasa Marieta ngo Josephine Nyansiabuka omogaka David Nsongo nchena na koroga koreke korua na agachitega iga na kure miaka 64 64 nchengo kwana omwana otiuga omuchiyo obwata bana babiri engosaba Nyasaye bwadisi ase omuchiyo onyare gusoboka nande twasime kirerioga liromote korende tata karanje so wanja kwaye omwana uyo nyataga kwiti karachiche ntogoke andi toimokererigo ntonyenye mburi na mwana uyo tigwa buno mokungu nyabana babiri tabase gosiko koruga chetimbu atia mange ngwana na korire igo songa hivi kidogo ndio katika kamera nyuma chukua ngoja kuna kamera nyuma inamulika baba. Bana mamumu hapo. Unanisukuma naanguka. Betul, mau panggil orang. Saya minta. Kalau saya jauh sini. Mesti. Betul ni mesti panggil kan. Oke, beriti kuat orang tu. Beriti kan orang macam. Kau di terang utama apa? Omwanu yu na ise. Aya wana ko rutirani musuma. Bapa. Be jenjo ko boko. Rutirana mara rutirana. Ya, juk. Kau ya juk. Kau, udah.
Rutama sima baca korban dah rutama je. Tambo. Teu resi. Mwana minta ikabuya nasa kulende. Ika nasa kulende nanda kwenda nanda mwana minta. Huyo kodi ye osedie ameenda kamili mwanaume ameenda kamili Anu tumuete kamera bana arong kore mana anu murate mabre. ahora cruise control Utome koche. ako bio Neta mara no bate ni no mai. Mara ba ada kuru mutu mara. Gara to. Kamu semua itu apa tu kau? Mubatir. Mana ini ini mete lu. Asal soke guru. eka gusi aya ogekire ekemira kya gusi no meka Ayah bawa no. Terus begini temannya di round. Round di. Sah. Ayo yo maneno besenta. Leki kando sasa iko. Moke ya mana? Iga kwa. Ya iga kwa. Iga. Ya kwa. Ya kwa so arocho boten. Ni muande bichire safira ta. ako bio ako bio toko mana banjali hapana okopa we have done ekemira jagusi Abazibuete bawa ziko baca mau konya buana. ano ngoro gomo Namuko nyumbita ko chise kama buat. the cultural Ya Mungu ni says we do mingi. this Ya Mungu ni mingi. Nyasaye ro to ko ten nya nyasaye.